Shell, oh. Oh, shell. Nice, oh. Asa, sod. No, this Guys, good morning. Ay, manamig luto pasit kanton. Medyo tubig. Ay, manadyo tamig luto. Kana. Oh no! Bad makakim oy. Kim. Mahaw. Manok sabaw. Namias manok oy Bisaya. Dito. Guys, nami diri sa ila. Sani dir? Sani bunas? Marabilya unsa man ni kanang way tubig pa. Nasan? Bunas guys. Laan nis to atungas dagat. Asa? Kaon din na. Sing. Kita di gini. Heran di oy. Guys, I'm here. Layo oy. Tikas layo kan dagat oh. Huh? Asis lang ni Glenn. Ari ito ay. Trabat. Mana oy? Shell, oh. Oh, shell. Nice, oh. Asa sod. No, this one. Nanginhas mi diri guys. Nanginhas mi ba. Bat. Sea urchin. Sea cucumber there. This is urchin. Sea cucumber. Dili maklaro kung kagid dir. Sagbut naman din ni diri no. Nang. Hebe. Ito yung asa ito yung
Ha? Starfish man eh. Ay, kani. Tuyom. Kani ganun. Makauna. Nalagi uban ng kuwan nga dagkong kinasun diri wa lagi kayo. Ha? Laon sa mari bitin ay. Sa mari bitin. Ano? Kanang green ba? Asa? Asa man? Layo agud to niya gud. Layo na nato diri ay ansa no? Starfish. Layo na starfish. Buhi na. Okay. Ay, atakan din mo na. US dapat uy. Tutugo na kay Kurandi. Guys, namingwit nig mga isda diri. Sa dagat. Tinawoy. Marbella Beach Resort. Asa to yung puti? Sakit din na rin eh. Randy, pag ibot ko ng sagbot, Randy. I-try ko ibot ang sagbot. Kani ba? I-try ba? Asa? He. Guys, tuyom. Kumpiyansa ni guys kay maka buhi. Didi pwede magtiniil lang din, no? Tuyom. Ari mo sa Marbella Beach Resort. Okay. White sand. Cute, oy.
Second batch.